Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bahçe turu yapacağız. O zaman başlayalım. Arkadaşlar bir garip Sesler geliyor. Gelin arkadaşlar eve giriyoruz. yeni bir şey oluyor. Gerçekten mi? Mutfaktan geliyor. Mutfaktan geliyor. Kaç Muhammed. Kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Çok korktum. Arkadaşlar çok korktum. Gerçekten. Değişik sesler geliyor. Ne hırsız, ne saçmalıyorsun? Şimdi polisler arar. Arkadaşlar üzüm yiyelim. Ne saçmalıyorsun? Ben üzüm Korona var zaten. Arkadaşlar çok korktuk. Ben çok korktum yani. Lan Anam ne o? Sinekmiş. Anam bak yanında. Bir sus ya bak Muhammed. Böceklerden korktuğumu biliyorsun. Bilerekten beni korkutma. Arkadaşlar kapıya da. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gel gözükmüyorsun. Abone olmayı, like atmayı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.